Se volessi dare un passo, come faccio a dare un passo con questa ragnatela che c'hai in testa? Allora,